Paisong kangkai pu ke neli kematha jongjong kematha lake business. La waste of money, waste of time. Athe halaso paisong kangkai jongsi confine area jongsi latum PGR VGR pu chinidet pulo tangte people eviction ahedet. Hala abangke apor chepadamlo, council a-fund ke lake nosto mate ke useless lo, pudami atum abangke. Lasi labangso paisong kangkai ke alar ra, labangso ko-an kuti ko-an hadak kedo, Karbi Anglong atok an do pini tovar me lele kedo-olang. Halaso alar abangke, hala konani tovar le pi-am deno, me ring le pi-am deno, pute nelitum nanglitum aphan choro biklang. Pini ladak la Bolongso, ladak la Bothatlangso along, Bothatlangso kedamtang abangke ilitum labangso kachesong abangke la Karbi Anglong along non Dongkamukam dolo, Bolong Committee dolo, Phuloni dolo, Dongmukak dolo, lasonsi prekjam achatai along dolo. Lasi pini lethot tame ladak la Bothatlangso along dak kedo abangke, ili monit abang phaphe. Monit abang phaphe, rat aphan abangke sangtha pu, rat aphan abang sangtha, rat pen akithur apor doji, sitame rat aphan sangtha, sitame labangso rat aphan kapasang apor angbong sitame nelitum ahin pen abangke kachesong abangke kangton kali, kachesong abang kangton kali lapen non abangke rat kacheparju, rat kacheparju, Karbi hijan kacheparju, Karbi alongri, Karbi alongle, Karbi ahem, Karbi alongri pulo tangte Karbi atum Karbi patusi ilitum kachesong halaso along pen non itum langnang pulo tangte sonphli ilitum akemang pen non tongsokot sonphli abangke eviction klemtong thekthe ko, voter list ingthanoi, trading license beha bepar keklem ingtonnoi, longle seize noi lapen government scheme allotment kipi abang ingtonnoi, athe hemso ronbom nangji hadak, hemso kipi abang ta ington nangpo pusi itum chesong bomlo. Halaso angbong pen arnisi October 1 arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council order pilo, order kipi abangke haladak PTR VGR along abangke allotment abang pilonglelo lapen angton ahem kekim ta ington nangpo pusi pulo. Lasi halaso abangke welcome lo, choro ilitum sitame hala chot kechokchelang. Hala pen ke hala chot kechokchelang, ilitum kenangji abangke amut amat Karbi alongle, Karbi adim, Karbi aphan la-an kelangrem, Karbi atum ajakong horang aphan la-an nangkeber sit, nangkeber nangchene kholo pa hala ke amut pi masi ingthur pame nangpo. Ladak chot kali, Phuloni along hadak VGR, Uttar Borbil along haladak abang Bengali atum hadak angton adim pen masi cherai det do thip thangjang hadak ta Karbi atum aphong aphong hadak areng keso adim lo hadak ta. Karbi aphan kelang plot adim lo hadak ta, lasi haladak ta non anta eviction keklemji alam ta avelang, hadak ta kachesong alam ta avelang, lasi jasemet pet ke la kachesong ale ke isi isi theklong bom, lasi labangso PGR VGR ke chunji chunche ta kachesong lapen rat alongsi laso arpu kedo si, anuttin a-Karbi along ta laso arpu kedo si, kevang kelang apor abangke ilitum cherap seroi, charju seroi halabangsi itum kachesong along arjap rapet pusi nelitum ahin pen ning chelo.